كمال لد نوغال ما دغوغك ثان سنة كي حما وسقير اتص انت ديانين دي تسن ثاز في ثاكني فرانسيس لاكسيليراسيون دي زيفينمون انت جان كي بوكا دي توالين تيمسال كان باللي ذا شو نسوجاد انك كي دي من دوتا كي دي تسدون لدغا احريش يعني انت مازيغ شو تموغليني رشيد هذا سقسين نسعى نزاليس خاطر ثورا نقني الزمان يون ديازر يون في الوفاق بلا دطرونت اي نعنون ثالوث تمازيغ عندما تدون لا بروشين كونستيتيسيون كمش تولي هذا بول الجزائر يبغى يخدم اللعبه il veut la remettre en cause le stade de la pseudo-officialisation qui personnellement j'ai fait des contributions Rachid une émission sur la question de Mazir. Réellement, au fond, Mazir n'est pas vraiment officiel dans leur propre constitution, il y a une pseudo-officialisation. Mais la chose qui est grave, c'est qu'ils veulent remettre même en cause cette pseudo-officialisation. Là, les indices étaient carmes. À les indices, Tamzouarout, depuis le 22 février à Rachid, à un certain moment, Gaïd Salah, il a donné des instructions à travers un discours, il a été appliqué sur le terrain pour interdire le porte-drapeau de Mazir et même des gens jugés comme de la. Ça veut dire quoi, Rachid? Ça veut dire que c'est la criminalisation du porte-drapeau de Mazir. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que c'est comme si on remet en cause les acquis, même si c'est vrai, leur objectif pour diviser le mouvement, toucher à la Kabylie, toucher aux acteurs de la mazérité de la Kabylie, parce que les acteurs les plus en vue, même dans cette révolution, Rachid, le camp démocratique. Donc la majorité, on peut dire, des acteurs de cette révolution-là, essentiellement composé de Rachid Nouren في Mazir, Nouren في Tougdout, Nouren في Zerfan ou Mdan. Et bien Rachid, il y a des indices qui disent que justement Mazir risque d'être remis en cause de la prochaine constitution. تيدت كمال من غاداك كي تيدياني دي ضغون وسنكين ذولا قرار تدناو كي كنسمع ولا تزوارا انكشوم راشد بن عيسى 28 سكواسن تومجيل ديك تشمارا داني شوشان 25 سكواسن غاتولا مالا ديزيرتور لارمين الجزائر داني سوفون داكني يون داكني اناو نان ديسكور فرحات نعمين فلاس عندك ودنا اكزاكتومون شي دينا سكان كيسا تسمى كذا شوت ثغرنث أغميس يعني يومي يميلن اشتكي كوا داو ذاني يفرق الحاجة أو يفرق الدين هذا شو إتيكت نظام أكن نظام. Justement كبير كنا رشيد سيماني وخما dans l'article justement في l'interdiction normise intégrante أني justement يدنيغ باللي il y a des interrogations et l'interdiction il a une relation avec justement ces événements-là qui concordent. À خاطر أمي بالك لو يدفع l'autorisation باش يدفع مساقي يالاس بعد après il y a un coup de téléphone d'ailleurs même nous هني زرا الكوميونيكيشن هني على رشيد نند باللي ils ont reçu une interdiction par téléphone. Il n'y a pas un écrit, il n'est pas basé sur une loi ou autre. Donc à Rachid, ça veut dire quoi? Un qui te fait manquiner, oui, il dit Shman, l'ex-déserteur de l'armée Chouchan, et ben lui, il a Rachid, il a يستخدم التليفون باش تسحبسن اجرنا ورشيد واش هو لانديس نتولى كاينه دو مانيير سيونتيفيك خاطر لي ريزوني ديفان السبات ديفان ويلي كيدان سحاب وغمي سيمانسن دابري لور كومونيكي نان الرشي عيناني باللي وذاك الناس ندينان باللي لازم تحبسوا غميس الناس باللي ثورا ما راه تشونجي من الكاركتير هوا ذي التبوره. Donc à Rachid, il y a une question idéologique. Ils ne veulent plus que Tamazight soit écrit en caractère latin. À Khatar, le choix du caractère Rachid, il est c'est vrai idéologique, mais
لي سبيساليست نتمازيغ تمول المعمرين يغضبوا لي فان يغضبوا ويديك نيلان سنرنند اسناني حيان تمازيغ اختارن اسكيل نطلاتينيت خاطر زران دينايت لا الفايده إثمازيغ سي اون كيستيون براغماتيك خاطر كي دقلا رشيد il choix de caractère نيلان adopté par l'académie berbère نيتوغيلان انستالي les années 70 en France رشيد ils ont opté pour تيفينا لو كان يمازيغن بغان برينسيبالمون القبائل وذاك اللي فريمون كي اكتيف لو كان يمازيغن بغان تختار غا مولود معمرين غضويط لو كان بغا تختار رشيد تيفينا تختار تيفينا مي بور دي ريزون يديرو كان بغا يتبع لا ريزون ايديولوجيك مي مولود معمرين تربعتيس لو كيديو سن بعد ابرام لينا الكل حمراء ils ont adopté arraché les caractères latins pour des raisons pragmatiques خاطر اما داينا عندنا لا فاسيليتي اما داينا عندنا le choix de ces caractères latins qui est les caractères choisis par la majorité des langues. Donc arraché, il y a un clan dans le pouvoir qui commence à prendre le dessus, qui commence à neutraliser les choses. Ils sont contre l'officier de Tamazir, ils sont contre Tamazir un avenir. Bran Tamazir arraché, dans le sillage, dans le giron, dans un contour, machines. بغانا التقرن dans l'idéologie arabo-islamiste arabo-islamique donc dans cette culture là alors que Tamazigh ساعات مغليس ساعات sa propre vision du monde مولد معمري ما يختار سكين اللاتان خاطر يزاد Tamazigh باش تخدم dans un environnement on peut dire universel et universaliste باش كنت تمازيغ التويثيك ثيوين اللي لا نشوفوه نتزال التوين نسعى ايمان نسعى ان افونير ماشي ساق جوست يتمازيغ نوسع فرحت ميدنا نفلس بلي ناد بلي ثلاثه مازيغ ماشي ثلاث هذا شو تمورينك فلاس هذاك فرحات ناد تمازيغ ماشي توثلايث مي ذي مس تواشلت تسمى تواشلت توثلايين une famille de langues خاطر فرحات il s'inspire aussi de même certaines visions de certains linguistes اللي قارن باللي ثمازيغ تسعة خير لن توثلايين ثقبيلي وحدث تشاويت وحدث ثلاثين نظم ذا شو الرشيد لا سوليسيون ميديان نيلان تورا ليون ديبا ما تبغي تزمنيكش لي ديتاي باش نديكش مليون تهضر يون ليسونسيال دا شوز الرشيد لا ويديك نيلان دونك دون لوبتيك دو لاميناجمون لينغويستيك دونك il y a un concept dans le cadre de la politique linguistique ومي غارم لاميناجمون لينغويستيك ça veut dire تمازيغ خاطر مثلا عند النويات خاطر il a été interdit خاطر il était plus une culture orale تورا مثل راح يكري يلزمنا ازنوف des solutions dans un cadre d'aménagement linguistique et dans ce cadre de l'aménagement linguistique Rachid il y a l'aspect politique qui est sa constitutionnalisation il a l'aspect juridique mais il a l'autre aspect c'est l'aspect linguistique l'aspect linguistique Rachid là où il la solution للان ثيريري للان يثمازيغ là où il Rachid ce qu'on appelle la polynymie. C'est-à-dire Tamazigh, c'est une langue polynomique, ça veut dire qu'il y a plusieurs normes. D'ailleurs, Rachid, l'avantage de la langue polynomique, c'est qu'il y aura plusieurs normes, c'est-à-dire Tamazigh avec sa norme Tqbaïlith, Tamazigh avec sa norme Tchawith, واحد تتلاقي النظام. Donc dans cet aspect-là, زمرا سناني باللي ثما قبايليتنا التجويلات زمرا تيلين توثلايين اوتونوم ذا شو زمري لي الرشيد avec le temps زمري لي ce qu'on peut appeler y aller vers une certaine convergence linguistique c'est-à-dire attiler توثلايت avec plusieurs langues mais ذا شو زمري لي avec le temps il y a une certaine convergence linguistique ذا شو الرشيد هذاك شو لافونتاج ميديلي نسعو ثلاث polonymique, c'est-à-dire plusieurs normes, c'est qu'à Rachid, il n'y aura pas l'exclusion des normes nilan. C'est même. Donc à Rachid, il y a Rachid une capsule spéciale, en détail,
غادي يهضر يون سل الديتاي ذا شو لا لونغ بوليميك ذا شو لي زافونتاجيز اول نسيت ديوسان اكون نقمد يوغال كمال في مساتكيا لي لونغ بوليميك بولينيميك هناك وقيمة 3 دقائق كمال تنك فوكان غايك في ثوغ اللي كاين بن عيسى كذا شوشان الرشيد سارونتر توجور دون ميم كادر سي ان كيستيون ايديولوجيك لان عندنا التيموغليين واذا كنا من رابين نوني سيمنزن يسانسكريف الرشيد بانن يسانسكريف دون ليديولوجي ارابو اسلاميك دونك نهني لا فيزيون سن تولن ثم مزيق ثم تمغلي نط ثم تكدوت نذكره وسالا ثمغلي نيلان تلاقن الزيرو زكا نوني وذاك نيلان بغان السيستم جاكوبا بغان كل شيء يونيك لاراب يونيك لا ريليجيون يونيك يوث تمغلي الور الجيرو زكا رشيد باش تيلي الزير ازكا اتيلي الزميلي سون الجيري بلوريال سافي دير الرشيد كي دناك غوسن عدن اني il faut d'abord remettre en cause le régime jacobin يزميلي نروح vers un pouvoir de région donner plus de pouvoir يفينا الرشيد تقبل 9 ميكانيز تشاو 9 ميكانيز كل طمنات il va adopter son propre système éducatif et il va adopter sa propre langue officielle دونك الرشيد اين عنان ويلك نديك شمن اين عنان تيموغلين سن اين عنان تولن من الرشيد تسبوني يوث نتالوف بغان الدغن اين لان كل شيء شود يثمازيغ على خاطر ثمازيغ تاوي دي فالور كي نو ريان افوار افيك ليديولوجي نسن ليديولوجي ارابو اسلاميك كمال تنميت نقفل سواس قريب 12 دقائق في كذا غايك في مساتكين نعرفي اني دي ضرون وسنكين ازمر دي فر الحاجه نبدا شنو ازمنا دي فر تم داوتي دي تدون ازمنا هذا ذي الحساب تمازيغ نعت تخدم لك النظام انولي شاد يضرون فنشكي غزات سياردين او ناغون دوير تساعد وايض كمال ذي ثيثين ذي ديانت نظام تلميذ كمال